Schonn e puer schéin, eeler Kierchen uechter d'Land sinn entweit ginn an herno souguer zum Deel ofgerappt ginn. Datt elo d'Kierch vun Nidderfeelen als nächst drun ass, déi ronn 125 Joer al ass a geschwënn desakraliséiert gëtt, dat läit dem Conseiller Guy Arendt zolidd um Mo. Dofir huet hien am Feelener Gemengerot als eenzege géint eng Entweiung gestëmmt. Dat Gebai steet iwwer Generatiounen hei zu Feelen matzen am Duerfkär. Ween hënnert dat Gebai hei? Firwat muss dat Gebai entweit ginn? Wat ass lass? De Bauer Guy steet mat senger Meenung nach laange net eleng do am Duerf. Vill Awunner gesinn déi zukünfteg Entweiung vun der Kierch ganz kritesch. Also ech géif soen, eng Kierch soll am Duerf bleiwen. Dat ass meng Meenung. Wéi gesot, ech lafen net all Sonndeg an d'Kierch an och net all Méindes, mä ech sinn derfir, datt d'Kierch soll bleiwen. D'Ënnerhaltskäschte pro Joer vu ronn 15.000 Euro an de Loyer, deen de Bistum der Gemeng bezuele muss, spille bäi der Entweiung eng grouss Roll, souvill steet fest. All Veräin hei zu Nidderfeelen kritt d'Gebailechkeete gratis zur Verfügung gestallt. Nëmmen eis Kierch muss dofir bezuelen. Duerfir ginn d'Kierchen am ganze Land entweit, 't ass nëmmen ee Facteur vum Geld. Dem Buergermeeschter Fernand Mergen no soll d'Kierch mol stoe bleiwen. Do kéint eng Bibliothéik oder e Concertssall ageriicht ginn. Esou guer sportlech Aktivitéite wären do méiglech. Déi meescht Leit si sech net bewosst, wann eng Kierch entweit gëtt, datt ni méi eng Mass dra gehal gëtt. Hei zu Feelen ass systematesch déi lescht Joerzingten déi Kierch vernoléissegt ginn. Duerfir wëllen se se entweien, wëll dat schrecklech deier gëtt fir eise Bistum. Fir déi ze renovéieren. Dat gesäit ee jo och zum Beispill un der Entréesdier vun der Kierch, vun der grousser Entrée, datt, jo, do wierklech schonn laang näischt méi geschitt ass. Déi Kierch ass an ganz schlechten Zoustand vu bannendran. Kee weess wat mat der Kierch bannendra geschitt wann se entweit gëtt. Dat kascht eise Steierzueler herno Millioune vun Euroen fir déi Kierchen engem aneren Zweck zouzefügen. De Bauer Guy erënnert sech och nach un dat, wéi hie seet, äidelt Versprieche vum deemolege Buergermeester Fernand Oetjen, deen am Kader vun der 100 Joer-Feier vun der Nidderfeelener Kierch d'Wichtegkeet vum geeschtleche Gebai am Duerfkär ënnerstrach hat. Bei der 100 Joer Feier vun där Kierch war eise Chamberpresident Buergermeeschter hei zu Feelen. Deen huet héich Stécker op eis Kierche gehal. Lo huet en dat alles vergiess a kee weess wat déi nächst Joerzingte bréngt mat eise Kierchen.